Ba, mar wngkha le mo. O, omo wngo kwrwi kha bwlasa. Oh my. Kwrwi kha bwlasa bo. Borok ring ring de kok sanai. Chwng simi hai pepai thangwi lab rwli. Gari chalogwi chanani rok bwswk jora tei jwngjal obo khulugwi. Obo to tamo sanani, sana thangkhe tabuk onek kok kwbangma no, hai phano je tongmani obo ma sasinai. Watwi rok phaikha hwnkhe ba gari kotor rok hapkha hwnkhe chwng onek osubida wngo o lamani bagwi. Hwnkhe tai se tai bo alada onek kok tongo, emergency gari rok ba je kunu hospital thanani bagwi hor sal. Oboni bagwi bo osubida wngkha. Mo lama twi bo hospital thana nang norok? Omo lama twi hinkhe Wakhirai ba Reza Chandra to Dumasara bazar, Dumasara hospital no chwng thana nang. Tabuk nini logi o je dokhor khajar rok no mane abo. Obo rok khe mane miya horo bong khobor to sai manliya, bo tamo hai wngkha. Khe to phano osubida. Obo hospital thang phailaimani norok? Hospital thang phaimani. Hwnkhe osubida wngwi borok bo ma thangkha, hwnkhe bono kosto khai no ma thangkha borok bo. Hwnkhe nwng tabuk tamo mane nwng malkhung kaisa chalogwi chai tongjanai nwng hapangno tamo o lamani bepari kok sana? Lamani bepari to sana muchungo, joto lukurokno bo sana muchungo. Hwnkhe tai joroni chini MLA neta kotor kotor tongnai borokno bo sana muchungo. Mane o lamani bagwi chini je jonosadharon lukurok tongmani jotoni subida wngnani bagwi lama kisa khamnani bagwi o kokno sao ta. Norok mo ya mo lama tei bo kamini lukurokno passenger rok solai tonglai? O lama twi khe jemon dhoro na tabuk Reza Chandra Para, hinkhe tai Wakhirai Para, hinkhe tai oro Maino Kumar Kesoram o hai joto manjagwi phaio o lama o. Ani mung khe Monimoy Tripura. Bo kamini lama. Obo khe Hadukpara. Emne kagoj potro khe Roton Ojapara khe swijago. Hingke ani bumung khe Pholindro Tripura. Bisi bisi romwi o lama tei hini jwngjalo kwlaijak? Imo bosor proti basare watwi phaiphuru khe omo haino wngo. Hingke taklai agi rok bo wngo, tobong taklai khe aro bisi mar wngkha, karon khe it rok sojago, wngo jago, hingke tabukni lama wngkha hingke to ek bosor ba ek bosor ni kisa bisi wngmano kuksai thango, lama le bisi salam mane bangsi dui pas balok ya kho bo, hai phano lama dakti dakti no nosto wngwi thangkha, hingke tabuk cycle rok chaloknani khub kosto, uro bo hakor, hingke iro bo hakor, onek somoi gari rok kasalaiwi mal rok pura unload khai se aro sa sungwi rok tisa jalai tilango, onek somoi tisa maya rok tongo, onek dikdari osubida rok tongo, onek wnglai philde aro. Mo lama twi kaibwswk kami laisulai tong? Kami twi jang kwbangma pura area bili jang Demsora thangwi jang khe u Moniram Para, Longtrai RF, onek kwbangma population tongwi jang ata. School rok tore tong? School tongo, kwbangma tongo. Chwrai rok. Bo class tong school yang? Ijang high school tongo, senior basic school tongo, junior basic school tongo, kwbangma school tongo ijang saka area onek bang bwlwi yang area onek kotorma. Yang twi kamini borok sak rok hamya wngkhe yang twi de laisujak bisi na alada kunu lama tongo alada twi? Aro oino kunu lama kwrwi omono main lama imano tungsa. Aswk lama hamya twi tungsa twi laisulai tongo. Twi no ma thango aro kwrwi lama. Mo lama ni no twi norok kunu RD rogo hai khe ba je kunu PWD rogo kunu thangwi da malai kha norok? Complain rok rwjak da? Obolai ang lai ya swk ongorok bo ongo jagya baja thangnai rok je kisa misa hemnai thangnai rok khaibai idi khaibai obolai ang lai sai mansukya, karon ang nije lai thangjakya obolai. Nwng tabuk tamo nai je o lama hamya lama salam ide khai hingke to hammo. Karon lama to chini borokni bagwi main hingke lama salam ide khai hammo.